don't want peace. I want problems always. Jesus. Ah, e go be like say na me Ekpa dey bring all these boys for. Hey, Jesus, wetin I go do now? Hey. Chai! Toto. Okay, okay. Omo, wetin dey pursue you now? Omo, na landlord o. As I dey come outside, na just dey pack boys dey come. And you know say I never pay house rent. Na true, how you wan do am now? Let's say I go hide for inside my bedroom o. Hey! When I come o, back gate. Na here I dey stay. Ah, ah. Mako, Koyo, you no go work today? I say my youth today rest in power. Oh, wow! All work and no play make Jack a dull. Oh, no be lie. Because me come even surprise na to even see you for house by this time. You are not always at home. Koyo, do my dear. Meanwhile, sorry o. Where this useless karanja wey I put for house? Make God go help me judge. Where Paulo? Paulo? Paulo just dey go out just now. You no see Paulo for gate? Paulo dey dash me again now. No problem. Paulo is owing me house rent. The time wey I take dey enter house, I no dey know. Day go break, I go go knock, find Paulo for your apartment. I no dey see Paulo. No, no worry. One day, if I go let cook Jesus. Me go hold am. And once I hold am, I will not leave him here. No problem. Paulo still dey owe you house rent. You never pay. Na so so excuse o. And I mean, I come get good mind. I dey only pity the Obiakpo. But you know what? When I go hold am, that body go surplus that time. Somebody wey no reach half normal, the one wey I go press together. No problem. That's not why I'm here. You know that my brother pikin na wey dey build house. Okay, for that your land wey buy for backyard that side. Damn, I dey put the house wait for rat. Okay, I don start work for this side. We don start work o. Know say na as money take come, na so we take dey work. If anybody dey ask how far me here, then make dem come side, I dey side. Oya, go na go carry rubber. Na this one. Na the drum be this. Jesus. This drum, na you come use all those ones carry. Na the rubber be this now. And Paulo, you take dem come fine o. You say what? Paulo. No, I can handle Paulo on my own. Na there be Legbuke wey dey work for the site there. Oya, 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 carry rubber, carry. Water dey inside this drum o. You say what? Yes, the rain wey fall yesterday na inside this drum we gather am put. When I throw the water, that dey find container there. Epa, light no dey o to pump another one if you waste this water o. You get the rubber wey go dey use as store water. Ah, Epa, wan throway am o. Throway am, make dem go. Jesus! Hey! Jesus! Paulo! Jesus! It's okay. Mo, Paulo! Mama. Jehovah! Eh? Wetin be this? Tell me say my head dey pain me. Paulo! Wow! So na you be the water wey dem say dem dey save for compound. Na true, how you wan do am now? Let's say I go hide for inside my bedroom o. Ah, you wan go hide inside your house? You don forget say Epa dey enter person apartment anytime. No be lie, no be lie. Hey, how we fit do am now? Wait, you hide o, you find somewhere hide o. Okay, yeah, as I move, ma hide for here, ma hide for here. Hey! Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Hey, no worry, I go enter, I go enter, no worry. I no wan make see me, abeg. Carry me, carry me, abeg. I go enter. Ah, blood of Jesus. Blood of Jesus. Oh, abeg, na e dey good that you go soon come now. God have mercy upon us. E dey smoke igbo. As e be o, e get as e be. Amazing. Hey! Mark. God have So you see your life, you don join dem dey talk life for this compound. No problem. Boys, oya carry am. Make we go use am complete workers wey we dey find. You go work today, your mouth go dey. Oya carry am, carry am. Make go site go carry cement. Make go site carry cement. Paulo, Paulo, your mouth go dey today, Paulo. You go work all the years wey you don dey owe me rent. Carry am, make go carry cement. I swear. Action. It's okay. Make dem go carry rubber. Mo throway am na. Go, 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 throway am. Jesus, my head, my head, my head, my head. Hey. Action. Where are you come? Seva, do am like that. You understand me? Yes. Because I want make una just do this thing well. No problem, no problem, sir. Action. Outside. Lock the gate. Oya, outside. Go, snow come. Look this side. Look the side one for the come. Shop. Go.